Nous n'habiterons pas toujours ces terres jaunes, notre délice. L'été, plus vaste que l'empire, suspend aux tables de l'espace plusieurs étages de climat. La terre vaste, sur son air, roule à plein bord sa braise pâle sous les cendres, couleur de soufre, de miel, couleur de choses immortelles, toute la terre aux herbes s'allumant aux pailles de l'autre hiver, et de l'éponge verte d'un seul arbre le ciel tire son suc violet. Un lieu de pierre amica, pas une graine pure dans les barbes du vent. Un lieu de pierre amica, pas une graine pure dans les barbes du vent, et la lumière comme une huile, de la fissure des paupières au fil des cimes munissant, je sais la pierre attachée d'ouïe, les essaims du silence aux ruches de lumière, et mon cœur prend souci d'une famille d'acridiens. Chamelle douce sous la tonte, cousue de mauves cicatrices que les collines s'acheminent sous les données du ciel agraire, qu'elles cheminent en silence sur les incandescences pâles de la plaine, et s'agenouillent à la fin, dans la fumée des songes, là où les peuples s'abolissent aux poudres mortes de la terre. Ce sont de grandes lignes calmes qui s'en vont à des bleuissements de vignes improbables. La terre en plus d'un point mûrit les violettes de l'orage, et ces fumées de sable qui s'élèvent au lieu des fleuves morts comme des pans de siècles en voyage. À voix plus basse pour les morts, à voix plus basse dans le jour, tant de douceur au cœur de l'homme, se peut-il qu'elle faille à trouver sa mesure? Je vous parle, mon âme tout enténébrée d'un parfum de cheval, et quelques grands oiseaux de terre, naviguant en ouest, sont de bons mimes de nos oiseaux de mer. À l'orient d'un ciel si pâle, comme un lieu saint scellé des linges de l'aveugle, des nuées calmes se disposent, où tournent les cancers du camphre et de la corne, fumée qu'un souffle nous dispute. La terre tout attente en ses barbes d'insectes, la terre enfante des merveilles. Et à midi, quand l'arbre jujubier fait éclater la cise des tombeaux, l'homme clôt ses paupières et rafraîchit sa nuque dans les âges. Cavalerie du songe au lieu des poudres mortes. Ô route vaine qu'échevèle un souffle jusqu'à nous. Où trouver les guerriers qui garderont les fleuves dans leurs noces? Au bruit des grandes eaux en marche sur la terre, tout le sel de la terre tressaille dans les songes. Et soudain, soudain que nous veulent ces voix, levez un peuple de miroirs sur l'ossuaire des fleuves, qu'ils interjettent appel dans la suite des siècles. Levez des pierres à ma gloire, levez des pierres au silence, et à la garde de ces lieux, les cavaleries de bronze vert sur de vastes chaussées. L'ombre d'un grand oiseau me passe sur la face. L'oiseau, de tous nos consanguins le plus ardent à vivre, mène aux confins du jour un singulier destin. Migrateur, et hanté d'inflation solaire, il voyage de nuit, les jours étant trop courts pour son activité. Partant de lune grise, couleur du gui des Gaules, il peuple de son spectre la prophétie des nuits. Et son cri dans la nuit est le cri de l'aube elle-même, cri de guerre sainte à l'arme blanche. Au fléau de son aile l'immense libration d'une double saison, et sous la courbe du vol, la courbure même de la terre. L'alternance est sa loi, l'ambiguïté son règne. Dans l'espace et le temps, qu'il couvre d'un même vol, son hérésie est celle d'une seule estivation. C'est le scandale aussi du peintre et du poète, assembleur de saisons au plus haut lieu d'intersection. Ascétisme du vol. L'oiseau de tous nos commensaux le plus avide d'être. Et celui-là, qui, pour nourrir sa passion, porte secrète en lui la plus haute fièvre du sang.
Sa grâce est dans la combustion. Rien là de symbolique, simple fait biologique. Et si légère pour nous est la matière oiseau qu'elle semble à contre-feu du jour portée jusqu'à l'incandescence. Une mouette blanche, ouverte sur le ciel comme une main de femme contre la flamme d'une lampe, élève dans le jour la rose transparente d'une blancheur d'hostie. Elle, falquée du songe, vous nous retrouverez ce soir sur d'autres rives.